بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بجاه سيد المرسلين صلوات ربي وسلامه عليه. قال المصنف حفظه الله تعالى ونفعنا به وبكم في الدارين آمين. فصل, дакъа ду хӀара. أركان الإسلام خمسة. Доцца ислама арканашах лаьцна шарихьо вайн билгалдийр ду тахана. Ислам дина арканаш пхиъ ю боху кхо, вайн ма-хаъара. كما في حديث عمر رضي الله عنه. Ӏумар, Дела реза хила цунна, цо дийцина хила долуш долчу хьадисехь, وفيه, оцу хьадисехь ду, سؤال جبريل عليه السلام. Жабраил малико, Деле салам-маршалла хуьлда цунна, цо дина хаттар ду оцу хьадисехь. قال, Жабраило элира боху: يا محمد, хӀай Мухьаммад, أخبرني عن الإسلام, исламах лаьцна дийцахь, хӀун ду и ислам бохуш дерг? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира жоп луш оцу хаттарна: الإسلام, ислам, أن تشهد, ахь тешалла дар ду, أن لا إله, шен Ӏибадатан хьакъ волуш кхин Дела ца хиларца, إلا الله, АллахӀ воцург, وأن محمدا, Мухьаммад хиларца ахь тешалла дар ду, رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀ Дела элча. Цхьаъ дӀаделли-кх вай оцу ислам динах, тӀаккха хьалха рукн шахӀадат. وتقيم الصلاة, ламаз дӀахӀоттар, وتؤتي الزكاة, закат далар, وتصوم رمضان, Рамадан баттахь и марха кхабар, وتحج البيت, хьаж дар, хьаж цӀа вахар, إن استطعت إليه, оцу хьаьжин цӀа вахаре سبيلا некъехьара хьан ницкъ кхачахь. И ду вай далил ислама арканаш пхиъ хиларна. Иза имам Бухарис, Муслимс далийна долуш долу хьадис ду иза. والأركان جمع ركن. Аркан бохуш дерг рукн бохуш долчу дешан жамӀ ду иза, дукхаллин терахь ду иза. Ӏарб маттахь лугӀатан кхо кхуза хьаха ца динехь, цуьнан долуш долу маьӀна جانب الشيء الأقوى. Цхьа хӀума цуьнан уггар чӀогӀа йолуш йолу агӀо ю и боху, цхьа хӀуманан чӀогӀа агӀо ю, бӀогӀам бу иза, чӀогӀа бух бу иза. ТӀаккха хӀокху фикъхӀ, хӀокху Ӏеламнахана гергахь кхуьнан долуш долу маьӀна: عبارة عن جزء من الماهية. Махият ю вай, цхьа хьакъикъат, цхьа сущность ю вай, цуьнан коьрта хила долуш долу дакъа ду-кх иза. لا تتحقق، أي هذه الماهية, и цхьа хӀума кхочуш ма ца хуьлу хьуна, إلا به, оцу декъаца бен. Рукн и бохург ду-кх. Главная составляющая часть ю-кх и цхьана хӀуманан. والإسلام, ислам бохуш дерг лугӀатан Ӏарб маттахь, الاستسلام والانقياد, хьо муьтӀахь хилар, хьо тӀаьхьавазар ду хьуна. واصطلاحا, тӀаккха Ӏеламнахана гергахь цуьнан долуш долу маьӀна, шариӀат Ӏилман Ӏеламнахана гергахь, الانقياد للأحكام الشرعية. ШариӀат ахькамаш дуй, царна хьо тӀаьхьавазар ду хьуна боху. Важиб долчуьнгахь, хьарам долчуьнгахь, карахӀат долчуьнгахь, мустахьаб долчуьнгахь, мубахь долчуьнгахь, дан дезарг деш, дан ца дезарг ца деш, шариӀат ахькамашна тӀаьхьавазар бохург ду ислам дин, ислам бохуш дерг шариӀатехь цуьнан маьӀна. الركن الأول, хьалхара рукна, شهادة أن لا إله إلا الله. لا إله إلا الله аьлла ахь тешалла дар ду-кх. Цуьнан маьӀна хӀун ду? الشهادة, шахӀадат бохуш дерг, التيقن والاعتقاد. Якъин хӀун ду вай? 100% хьан йолуш йолу убеждённость ю и. Хьан дог тешадар ду иза. التيقن والاعتقاد, и ду шахӀадат бохуш дерг. والمراد, цунах лууш дерг, أن نعتقد, вай дог тешадар, ونتيقن, вайн билггал дог тешина чӀагӀдина хаар, بأنه لا معبود بحق, бакъонца шена Ӏибадат дан хьакъ верг ма вац хьуна, في الوجود, тӀаккха хиларехь, Делан Ӏаламехь, إلا الله تعالى, АллахӀ Дела воцург. في الوجود, цхьаболчаьш карорехь олий, доккха хиларехь, кароруш вац-кх. Ахь мел чӀогӀа лехчи, шена Ӏибадат дан хьакъ волу Дела, и АллахӀ бен, جل جلاله. И вайна хаийтина волчу Далла хастам бу. وشهادة أن محمدا رسول الله. И хьалхара рукн шолгӀа да ду кхара. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад цуьнан элча ву аьлла, расулуллахӀ ву аьлла, ахь тешалла дар, ахь дог тешадар. أي وأن نعتقد, вай дог тешадар ду, ونتيقن, вайна и билггал, тӀаккха убеждённо, дог чӀагӀдина, вай цунах тешар хаар ду хьуна иза, بأن سيدنا محمدا, вай эла волу Мухьаммад хиларца, صلى الله عليه وسلم, رسول الله تعالى, лекха хилла сийлахь волчу АллахӀ Делан элча, إلى العالمين, Дала Ӏаламашка ваийтина, بشيرا хиллачу хьолехь кхаъ боккхуш, ونذيرا кхерам тосуш хиллачу хьолехь. Ялсаманца кхаъ боккху цо, жоьжахатенца кхерам тосу цо. وخاتما хиллачу хьолехь للأنبياء والمرسلين, массо а пайхамаршна мухӀар тухуш хиллачу хьолехь, и Делан элча ву аьлла вай дог тешадар. كما قال تعالى, АллахӀ Дала аларе терра: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Веза сийлахь цӀена ву и АллахӀ Дела, лекха ву и, сийлахь ву иза, иштта Къуръан ша доссийна волу Фуркъан, бакъо, харцо къастош долу, على عبده, шен лайна тӀе доссийна АллахӀ Дала. Кхузахь Къуръан доссадар онда боху ма бу и буй, Дала шен сийлахь дош долу калам Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, даг чу доссийна-кх иза, вайна ма хаъара. Доккха ниӀмат ду-кх иза, Дала вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, харжа хаьржина, уггар сийлахь дош долчу каламаца, уггар сийлахь дош долчу китабаца Дала вай элча къастийна, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Дала хӀокху меттехь хӀун боху? تبارك الذي نزل الفرقان على عبده боху, على نبيه ца аьлла, على رسوله ца аьлла. ХӀунда аьлча макъамул Ӏубудия, и чӀогӀа лакхара макъам йолун дела. ليكون, и хилийтархьама, للعالمين نذيرا, массо а Ӏаламана кхерам тосуш аьлла. وقوله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха كقوله كما قال تعالى وقوله وكقوله боху, цу тӀехь ду иза, Делан элчан дашехь ма-дарра, فضلت, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, فضلت على الأنبياء بست. Массо а пайхамарел ялх хӀуманца вазвина ша, сийлахь вина ша, царна тӀехь толийна ша, боху АллахӀ Дала. أعطيت, АллахӀ Дала бохург ду, элчано боху, АллахӀ Дала кхузахь فضلت аьлла ша вазвина бохург ду, кхузахь فاعل للتعظيم محذوف ву кхузахь. И вевзаш хиларна, Делан элча вазвинарг мила ву? АллахӀ ву-кх, جل جلاله. فضلت, ша вазвина, على الأنبياء, пайхамаршна тӀехь, بست, ялх хӀуманца царел вазвина ша боху. أعطيت, делла шена, جوامع الكلم. Калам жамиӀ долуш, маниӀ долуш, онда чулацам болуш, дешнаш кӀеззиг а долуш. Дешнаш кӀеззиг ду цо лелорехь, но онда маьӀна долуш, онда чулацам болуш ду пайхамар къамел, Ӏалайхиссалату вассалам. ونصرت بالرعب. ТӀаккха кхечанхьа مسيرة شهر олий а догӀу. Кхерам тасарца Дала толам белла шена, масала, мостагӀа вац. Цхьана баттахь некъ бича, и хьакхочур волуш, оццул генахь ву-кх и. ХӀетахь дуьйна дӀа вай пайхамарах кхерош хилла-кх Дала мостагӀий, оццул гена барамехь. وأحلت لي الغنائم, хӀонснаш Дала уьш а хьанал хилла пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀонс а хьанал йина шен, бо хьалабахана, дӀабахана пайхамарш хьанал ма ца хилли уьш. وجعلت لي الأرض طهورا ومسجدا. Латта дина шена طهورا долуш, шеца, масала, цӀано ян йиш йолуш, таяммум дан йиш йолуш. ومسجدا, маьждиг дина Дала цунах, нажис йоцчу меттехь, миччу меттехь дӀа а хӀоьттина, Ӏибадат, ламаз дан мегаш. وأرسلت إلى الخلق كافة, массо а халкъе вайтина ша. Вай пайхамарах хьалха берш а, вайна ма-хаъара, шай-шай къаьмнашка бохкуьйтуш хилла. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала массо а халкъе, массо а адаме, массо а жине дин кхайкхош вайтина иза. ТӀаккха малайкашка Элчан вайтина иза, делахь Ӏеламнахана юкъахь муха вайтина аьлла къовсам бу, ирсал таклиф ду иза, я ирсал ташриф ду иза аьлла. Малайкашка Дала царна шариӀат тӀедуьллуш вайтина иза, я церан сий деш, церан ларам беш, тхоьга а вайтина, тхан а ву элча аьлла, малайкаша а дозалла а дийр долуш. Цхьаболчара, тӀаккха, оцу малайкаш там болуш хила долуш долу Ӏибадат царна тӀедуьллуш, царна таклиф хьолехь вайтина аьлла, цхьаболчара, хӀан-хӀа, уьш Дала нуьраха, Дала уьш нуьрах кхоьллина, Делан халкъ ду, Дала нуьрах кхоьллина Делан халкъ ду, уьш Ӏибадат деш ду. Церан дахар тасбихь ду, Далла Ӏибадат дар ду, царна хӀумма тӀедилла оьшуш дац. Уьш, тӀаккха, Делан омрунна, тӀаккха, уьш муьтӀахь хуьлуш ду, Ӏеса хуьлуш дац. Цундела ирсал ташриф ду аьлла, элча цаьрга ваийтар, малайкашка церан лерам беш, церан сий деш. Кхин керла хӀума царна, кхин Ӏибадат а, кхин тӀедуьллуш хӀума дац аьлла цигахь дерг. Имама Баджуричо, Дела реза хила цунна, цо аьлла цхьа хаза къамел ду. Цхьаболчу Ӏеламнаха хьахийна аьлла, хьахдо, кху жайнахь дац шуна. ХӀун аьлла боху цхьаболчу Ӏеламнаха? أن من تمام الإيمان, стеган ийман дуьззина кхоччуш хиларх ду, أن يعتقد الإنسان, адамо дог тешадар, أنه لم يجتمع في أحد من المحاسن الظاهرة والباطنة مثل ما اجتمع فيه صلى الله عليه وسلم. Гуш долу сифаташ дегӀан хаза кхоллам. ТӀаккха дегӀан амал хаза гӀиллакхаш. Делан элчанехь санна, цхьанне дегӀехьа уьш гулделла дац аьлла дог тешадар, хьан ийманна кхочуш дуьззина хиларх билгало хьуна аьлла. ولا تجري على أحد الأحكام. ХӀан-хӀа. ولا تجري على أحد أحكام الإسلام. ولا تجري على أحد, цхьанне тӀехь лелар дац أحكام الإسلام, исламан ахкамаш في الدنيا, дуьнен чохь, дуьнен чохь ислам вай билгалдина, бусалба нахана тӀехь лела дезаш долу ахкамаш дуй, и нормаш юй, уьш цхьанне тӀехь лелар дац, масала, хӀун ахкамаш ду уьш? كحل نكاح المسلمات, бусалба йоӀарий балор хьанал хиларе терра. Хьанал хилар хьукм ду-кх, шариӀат хьукм ду иза. Бусалба нах, тӀаккха бусалба стага, бусалба йоӀа цунна яло мегаш хилар шарӀа. واستحقاق ميراث المسلم, бусалба стеган мирас, цуьнан наследство, и хьакъ хилар бух буьсучарна. Да-нана дӀадаьлча, масала, милла велча а бухахь хьакъ волчу ирсанна, варисошна и даьхни, и хьакъ хилар. والصلاة على الميت, масала, бусалба стагана тӀехь деш хила долуш долу докъа ламаз, шариӀат хьукм ду-кх, бусалба нахана тӀехь ваджиб ду-кх дуй, бусалба стагана и велча цунна тӀехь докъа ламаз дар. ودفنه في مقابر المسلمين, бусалбанийн кешнашкахь и дӀаволлар, иза шариӀат хьукм ду-кх, иза бусалба нахана Дала билгалдина, тӀедиллина. И ахкамаш адамна тӀехь лелар дац, إلا بعد النطق بالشهادتين, цо ши шахӀадат хьадалийначул тӀаьхьа бен. من القادر عليه, и шахӀадат даладан низ кхочуш волчуьнгара. ويكفي من الأخرس, тӀаккха къамел ца далуш верг вуй, цуьнгара кхачаме ду хьуна, الإشارة, цо ишар дар, и ша Дела цхьаъ хилар, шахӀадат, ахь Дела цхьаъ вой, ахь элча бакъ вой, أتشهدين, тӀаккха, أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله, пайхамар ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и мотт ца хууш йолчу, тӀаккха оцу гӀарбашха йолу оцу зудчуьнга, тӀаккха имам Муслим риваятехь, «أين الله?» аьлла деана бохуш долу къамел дуй, и ду цигахь? «أين الله?» аьлла, цо тӀаккха ишарат дира стигалане. ТӀаккха ваххабисташа, оцу чохь шайн далил ду, АллахӀ стигалахь ву аьлла. «Он находится там наверху», боху маьӀнангахь кхетта-кх уьш цуьнах. Стигала пӀелгаца ишарат дар таӀзиман ду аьлла. Я АллахӀ, цуьнан сийлаллий, цуьнан лакхаллий, цуьнан алаллий, сифатий ишарат деш маьӀнангахь ду иза аьлла. ДукхагӀболчара иштта далийна и хьадис. Дукхах болчу мухьаддисунаша, и хьадис муха далийна хьуна аьлчи, пайхамар цуьнга хаьттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь тешалла дой, АллахӀ Дела цхьаъ хиларца, ша бакъ хиларца, вукхо тешалла дой аьлла, тӀаккха ишар дина. ТӀаккха иза бусалба йогӀу хьуна, иза лай йолчара хьалхийта мегар ду хьуна аьлла. Бусалба йош йолу лай хилла цигахь, бусалба йош волу лай ву и хилла хьалхавийта везаш цигахь. Ӏиткъ олу цунах, Ӏиткъу ракъаба. Оцу цхьана риваятехь бен ма, цхьанне меттехь иймане вогӀуш волчуьнга Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха, «Айна Аллах», Дела мичахь ву бохуш долу хаттар оцу маьӀненгахь дина дац. ТӀаккха иймане мел вогӀуш верг шахӀадат далош иймане веана. ТӀаккха гондӀа Маккахь ма хиллий, хьаьжин цӀийнан гондӀа Макке чохь дуккханхьа жӀараш хилла, цара Ӏибадат деш. Ткъа стигала Делан къинхетам вахьа буш йолу меттиг ю, бусалба наха доӀа стигала, ши куьг хьала а ойу деш ду. Вай ахӀлу сунна имамаш вайн билгал ма дарра. И АллахӀ Дела цигахь ву боху маьӀна дац цунна шена меттиг лаьцна Ӏаш. ДоӀийн къилба стигала ду аьлла, беркаташ, рицкъанаш, къинхетам стигалара Дала чубоссош болун дела. Ламазехь вай къилба хьаьжцӀахь дукха дуй? Вай, Аллаху акбар, хьан ният дой, ламазан Аллаху акбар олий, дӀадоьхку вай, доьхкий, къилбан тӀе а доьрзий. Но это не значит, оцу къилбан чохь я цигахь Аллаху Джалла Джалалуху. Пайхамарам, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Акърабу ма якунул Ӏабду мин раббихи ва хува саджид» ма аьлла, Делан лай оцу АллахӀ Далла уггар тӀех герга хуьлуш йолу меттиг Делан лай сужудехь волчу хенахь. ТӀаккха физически границами гергахь хуьлу боху маьӀна ма дац цуьнан. ТӀаккха пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шух цхьаъ ламазе дӀахӀоьттинчу хенахь къилбан агӀор туй ма кхосса аьлла-кх цо. Делан агӀонгахьара туй ма кхосса аьлла, и Дела хьуна хьалха ву боху маьӀна ма даций цуьнан? Оцу меттиган сийлалла ю иза. Оцу къилбан ларам бу иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Ӏибадат дина тӀедиллина массо а бусалба нахана дуьнен чохьа, дуьнен юккъе меттиг хьалаьцна, яххьашца а, дегнашца а бусалба нах оцу хьаьжин цӀенна тӀе боьрзур болуш. Байтуллахь аьлчи, АллахӀ Делан хӀусам боху ма дуй, чу чохь сакин, чу чохь Ӏаш ву боху маьӀна ма даций иза. Идафату ташриф олу цунна и байт, и хӀусам, и хьаьжин цӀа, АллахӀ Дела ду аьлла, и Делан долахь ду аьлла цуьнга диллар, массо а ду Делан долахь. Идафату ташриф олу цунах. Сийлаллин маьӀнангахь, сийлаллин маьӀнангахь. То есть, и АллахӀ Делан хӀусам ю аьлла хьаьжцӀа дазделла-кх и. Масала, Рухьуллахь олу Ӏийса пайхамарах. Рухьуллахь. Са ду боху маьӀна ду-кх, рухь, Делан са ду и. Вай санна са ду боху маьӀнангахь ала йиш ма яц ахь Делан хьокъехь. И Деле диллар, и са даздар маьӀнангахь ду иза аьлла. Вай санна са а долуш ву боху, Дела боху маьӀнангахь ма даций. АллахӀ дийна ву, шен хьалхе йоцуш, ша хиларахь, дийна хир волуш ву, шен чаккхе йоцуш. Цундела арканул ислам чекх ма даьллинехь, чӀогӀа хаза арканул иман дуьйцучу меттехь Ӏакъидат агӀор доцца чӀогӀа муаллифо, шарихьо чӀогӀа боху вахьа биллина. Ва рукну сани, шолгӀа рукна, икъаму салати, ламаз дӀахӀоттар ду хьуна. Ламаз дӀахӀоттар боху хӀун ду? Ламаз дар ца олуш, ламаз дӀахӀоттар аьлла. ШолгӀа рукн ислам. ХӀинца вай ислам хӀун ду? Иза шариӀат ахкамаш муьтӀахь хилар ду элира вай? Цуьнан арканаш элира вай? Коьрта дакъош ду-кх уьш. Цхьа дакъа хьан галдаьлчи, и коьрта маьӀна дуй, ислам бохуш дерг, и галдолуш хьан. Коьрта меженаш ю-кх уьш, и арканаша, шайций бен и ислам кхочуш ца хуьлуш. ТӀаккха ламаз дӀахӀоттар бохучу маьӀна хӀун ду аьлча, ва мулазамату адаиха, даиманна юха ца волуш, ахь ламаз дар, би арканиха, шен арканашца, ва шурутиха, шен бехкамашца, фи авкъатиха, шен хенан чохь. И ду ламаз дӀахӀоттар бохучу маьӀна. ХушуӀаца, хьаставаларца, Дела дагахь латторца, Делах кхерарца, Дела везарца, уьш лакхара макъамаш ю, тӀаккха ламаз дечуьнгахьа, хуьлуш. И ду дуьззина ламаз дӀахӀоттар боху маьӀна. والصلاة لغة, салат бохуш дерг Ӏарб маттахь. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Ӏарб мотт буьйцу метта Ӏилман мотт бац, научный, исламское право бохучу Ӏилмангахь, фикъхул ислами, оцу некъа тӀехь доцуш, Ӏарб маттахь просто чисто, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, ад-дуӀа маьӀнангахь ду. صلى дуӀа, дуӀа дира боху маьӀнангахь ду. واصطلاحا, тӀаккха хӀокху шариӀат Ӏеламнахана гергахь, фукъахӀааш гергахь, ламаз бохург ду أقوال, дешнаш ду уьш. وأفعال, белхаш бу уьш. Вай ламаз дечу хенахь маттаца къамел до вай, дегӀан меженца белхаш бо вай. مخصوصة, къаьсттина определённый. Муьлх-муьлха дешнаш дац цигахь дерш, я муьлх-муьлха белхаш бац. Дешнаш вай хьалаьцча цигахь такбир доху, цигахь фатихьат доьшу, цигахь Къуръан доьшу, цигахь тасбихь ду. АфӀалаш вай хьалаьцча рукуӀ ду, иӀтидал ду, сужуд ду, масала. مخصوصة, къаьсттина белхаш бу уьш, хьакъастийна белхаш бу уьш. مفتتحة, и дешнаш, и белхаш шаьш дӀабоьллуш болуш, بالتكبير, الله أكبر олий, ламаз дӀадоьллу вай, дӀадоьхку вай. ومختتمة, и дешнаш, и белхаш чекхбохуш бу хьуна, بالتسليم, салам даларца, غالبا, дукха хьолехь. Цо غالبا алар бахьана долуш, فدخلت صلاة الأخرس والمربوط ونحوهما ممن فقدوا الأقوال أو الأفعال أو كليهما لعذر فتسمى صلاة. И дукха хьолехь хӀунда аьлла цо и? Дешнашца, белхашца, цхьадолчу хьелашкахь, бӀаьрса долуш ву иза, лергаш хезаш ву, мотт хууш вац, мотт ца лоьху цунна. ТӀаккха афӀалаш, белхаш бу цуьнгахь, дешнаш дац цуьнгахь. Но всё равно ламаз олу цо дечух. ДӀавихкина ву цхьаъ. Хабар дийца йиш ю цунна, движенеш ян йиш яц цуьнан. ДӀавихкина ву ша, ламаз дийр ду цо, цо дечух ламаз ма олу тӀаккха. Движенеш цо ца ярх. Или къамел дан йиш йолуш вац и, движени ян йиш йолуш вац и. Шен коьрта хьекъалца, шен дагца, шега далучу кепара цо ламаз дийр ду, тӀаккха цунах ламаз олу шариӀато. Цундела аьлла цо غالبا аьлла, дукха хьолехь аьлла. والركن الثاني, шолгӀа рукна, إيتاء أي إعطاء الزكاة, закат дӀадалар ду, لمستحقيها, и хьакъ долчунна. Закат хьакъ долчунна дӀадалар, важиб долчу, шена тӀехь закат важиб долчо. Иза рукн ю ислам дин, кхоалгӀа рукн. والزكاة, закат бохуш дерг لغة, Ӏарб маттахь, النماء, кхиар, والتطهير, цӀандар ду. ТӀаккха лугӀави истилахьи, Ӏарб маттахь цуьнан хьадолуш долу маьӀна, Ӏилман маттахь цуьнан хьадолуш долу маьӀна вовшашна взаимосвязь еш юкъаметтиг йолуш хила дезаш ду аьлла. ТӀаккха шариӀатехь хьан закат мел ло, хьан даьхни кхуьуш ма ду, хьан даьхни цӀанлуш ду. Вот лугӀави маьӀна иза а ду цигахь хӀоттаделла шариӀат маьӀнийца. Ӏарб маттахь долуш долу маьӀна, шариӀат Ӏилмангахь долуш долу маьӀнийца, Ӏеламнахан гергахь долу. Цуьнца хӀоттаделла хуьлу. وشرعا, шариӀатехь кхуьнан маьӀна хӀун ду, закат бохучун? اسم, цӀе ю-кх иза. لما, оцунна, يخرج, ша доккхуш долчунна, عن مال, цхьана даьхнех, أو بدن, я цхьана дегӀах, даьхнех доккхуш долуш долу закат, масала, фарз закат дуй дӀалуш хила долуш долу хьан, ялта хуьлийла иза, тӀаккха ахча хуьлийла цу тӀе доккхуш долу, أو بدن, я дегӀах доккхуш долу, масала, марха дошучу дийнахь, Ӏийдане бахале, я кхана Ӏийдане воьду аьлча, бусалба наха шен дегӀан тӀе доккхуш хила долуш долу закат дуй иза, على وجه مخصوص, цхьана къаьсттина некъа тӀехь дӀалуш долу даьхни дуй, цуьнах закат олу боху. والركن الرابع, йоьалгӀа рукна, صوم رمضان, Рамадан бутт кхабар ду. الصوم لغة, صوم бохуш дерг لغة, Ӏарб маттахь цуьнан صام يصوم صوما, лугӀави цуьнан маьӀна хӀун ду? الإمساك, цхьана хӀуманах вухкхетар ду. إني نذرت للرحمن صوما. Къинхетаме волчу АллахӀа йистхир яц ша, нузру ди ша аьлла-кх Маремас. Йистхуьлуш ца хилла-кх и. Шен керахь Ӏийса-пайхамар волуш, хӀокхуьнга дистхила аьлла-кх, пӀелг хьажийна-кх цо, дуьнен чу даьхна долуш долчу бере, тӀаккха Ӏийса-пайхамар къамел дина. لغة, Ӏарб маттахь صوم боху хьо цхьана хӀуманах юхакхетар боху ду. Хьо къамелах юхакхетийла, любой цхьана хӀуманах юхакхетийла хьо, صوم ду иза. Но шариӀат صوم, шариӀат марха хӀун ду? Иза وشرعا, шариӀатехь صوم бохучун маьӀна إمساك مخصوص بنية مخصوصة. Определённый цхьана хӀуманах хьо Вукхаьрца сацар ду хьуна, بنية مخصوصة, къаьстина долуш долчу ниятца. Масала, вай марха хьалоцу вай. وإمساك مخصوص. أنت أمسكت نفسك عن الطعام والشراب والشهوات. ТӀаккха яарха, маларха, хьайн дегӀан безам кхочушбарха, Дала билгалдоьхначу хенан чохь билгалдолчу ниятца, хьан къастийна долуш долчу ниятца еш хилла йолуш йолу Ӏамал ю-кх и марха. والركن الخامس, пхоьалгӀа рукна, حج البيت، أي الكعبة, хьаьж цӀа вахар ду, хьаьж дар ду. من استطاع, ницкъ кхочуш волчунна, إليه, хьаьж цӀа вахаре, سبيلا, некъехьара. Некъехьара аьлчи, хӀун ду дуьйцур ду вай? الحج لغة, хьаьж бохуш дерг, القصد, ахь цхьа хӀума дагалацар ду, цхьа сийлахь долуш долу хӀума дуй, циге вахар и дагалацар маьӀна ду аьлла. وشرعا, шариӀатехь цуьнан маьӀна قصد البيت الحرام. Хьаьж цӀа ахь дагалацар ду, بنية النسك, именно къаьстина хьаьж хуьлийла иза, Ӏумрат хуьлийла, Ӏибадат определённый долуш долчу ниятца хьакъастар ду иза. والسبيل الطريق маьӀнигахь, некъ маьӀнигахь ду. والمراد, кхунах лууш дерг вай дийцинчух хьаьж хьокъехь, أن الحج واجب, хьаьж дар ваджиб ду хьуна, على من, оцунна тӀехь, استجمع, кхочуш хиллачунна тӀехь, شروط الوجوب, и хьаьж ваджиб хили, хӀара бехкамаш хьоьгахь кхочуш хилахь, хӀара условиш кхочуш хилахь, хьаьж дар хьуна тӀехь ваджиб ду аьллачунна. كنفقته ذهابا وإيابا. Масала, дӀа а вахана, дӀа а воьдий хьаьж цӀа, хьа а вогӀий, дӀавоьдуш, хьа вогӀуш, туда-обратно, шен керахь рицкъ а делахь, нагахь санна кхо цӀахь нафакъат латтош кхобуш хӀусамнана, доьзал белахь, хӀара цӀа валлалц царна бухьа дита рицкъ а делахь, дӀаваха а ван некъ маьрша а белахь, шегахь дӀавахана цигахь хьаьж кхочушдина цӀа валлал и даьхни делахь. وأمن الطريق, некъ маьрша а белахь. Некъ маьрша хиларца. Некъ маьрша баций, тӀаккха шариӀато ваджиб дина тӀе ца дуьллу хьуна. Ца вахча кӀелхьарволу кхо. وسيأتي إن شاء الله تعالى, Дала мукъ лахь догӀур ду, شرح هذه الأبيات, тӀаккха хӀокху شرح هذه الأركان, хӀокху арканашийн шархь дуй, церан хӀоранна ша-шайн маьӀна билгалдар, تفصيلا في هذا الكتاب. Ша-ша детально, подробно, массо а хьадуьйцур ду. أركان الإيمان. فصل, дакъа ду хӀара, أركان الإيمان ستة. Иймана ялх рукн ю. И каждый рукн кхочуш ца хуьлий, хьан ийман доьхна ду. Ийман составляющий ялх часть ю цуьнан, ялх дакъа ду цуьнан. И ялхий дакъа кхочуш хилчий бен ма, хьан ийман ца хуьлу-кх хьан. Цхьа дакъа юкъара делина, цхьа рукн юкъара елина ахь къобал ца еш. Значит, полностью доьхна ю хьуна хьан ийман. كما في حديث عمر, хьадисехь даре терра, رضي الله عنه، وفيه سؤال جبريل عليه السلام. Оцу хьадисехь Ӏумарс далийна долу, Дела реза хила цунна, Джабраил, алейхиссалам, цо дина хаттар ду, لرسول الله صلى الله عليه وسلم, вай Делан элчане хаттар дина цо. ХӀун аьлла цо? أخبرني عن الإيمان, дийцахьа суна, ийман бохург хӀун ду? قال صلى الله عليه وسلم, элира вай элчано: أن تؤمن بالله, ийман бохуш дерг, ахь АллахӀ Деле ийман дилар ду-кх. И бохург хӀун ду, ахь и Дела бакъвар ду-кх. Цуьнах тешар ду-кх. وملائكته, цуьнан малайкех тешар, وكتبه, цуьнан жайнех тешар, ورسله, цуьнан элчанех тешар, واليوم الآخر, тӀаьхьарчу динех тешар, وتؤمن بالقدر, Делан къадарх хьо тешар, خيره وشره, Делан къадар, Делан Ӏаламехь, халкъехь дузуш долуш долу хӀума, цуьнан лаамций, цуьнан кхелаций бен, дика а, вон а кхочуш хуьлуш ма дац аьлла, ахь дог тешадар. Ялх хӀума ду кхузахь хьадисехь хьахадинарг, уьш ийманан арканаш. وقد هيأ الله تعالى, АллахӀ Дала кечдина, لبيان عقائد هذا الدين, хӀара дин Ӏакъидаташ билгалдан АллахӀ Дала кечбина, أئمة, имамаш кечбина АллахӀ Дала. صاروا, тӀаккха صاروا, шаьш хила хилла болу имамаш бу уьш, متبوعين فيه, оцу динехь нах шайна тӀехь бозуш болуш имамаш кечбина АллахӀ Дала, ислам динехь долуш долу Ӏакъидат дуй, вай дагца, вай къобалдан дезаш, вай теша дезаш долу хӀуманаш билгалдан. على رأسهم, церан коьртехь, оцу имамийн коьртехь АллахӀ Дала билгалбина, кечбина болу. الصحابة الكرام، رضي الله عنهم, сийлахь болуш болу асхьабаш бу-кх. Дела реза хила царна, أجمعين, массарна, وأئمة التابعين, табиӀинаш юкъахь хилла болуш болу имамаш бу-кх. ومن سار في طريقهم, церан некъа тӀехь хьабаьхкинарш бу, كالأئمة الأربعة الفقهاء المجتهدين. Виъ имам вуй, факъихӀ, муджтахӀид даржехь хилла болу. МазхӀаб дай: أبي حنيفة ومالك والشافعي وأحمد بن حنبل، إمام أهل الحديث. ТӀаккха Абу Хьанифат ву, Малик ву, ШафиӀи ву, Ахьмад ибн Хьанбал ву боху цо, إمام أهل الحديث. Ахьлул-хьадис ма аьллинехьа, вайна хьакхеташ дерг хӀун ду? Именно мухьаддисунаш, тӀаккха шаьш Ӏакъидатехьа шайн тӀетовжар далилана къаьстина аят хуьлийла иза, тӀаккха хьадис долуш, Ӏакъли долуш долу далилаш ду, уьш кӀеззиг хуьлу церан. Именно асария олу царех, ахьлул-хьадис олу царех. Вай кхо мадрасат ю, кхо школа ю, кхо хьуьжар ю, ахьлу-сунна вал-джамаӀа представлять деш. ТӀаккха ал-АшаӀира цхьа школа ю, ал-Матуридия шолгӀа школа ю, ахьлул-хьадис кхоалгӀаниг ю. Гучуяларехь ахьлул-хьадис коьртехь ю. Исторически дуй, оцу мазхӀабца, оцу некъаца гучуяларехь. والإمامين أبي الحسن الأشعري, ши имам ву боху цаьршиннах, цхьаъ Абул-Хьасан ал-АшӀари ву, وأبي منصور الماتريدي ву. اللذين, иш ши имам ву, иш шиъ, انتسب إليهما بعد ذلك, цул тӀаьхьа шайх хӀоттабелла, церан цӀарца лелаш боху ду-кх интисаб хилча. جماهير علماء الدين. Ислам динна дукхах болуш болу Ӏелам нах я ашӀари ву хьуна, я матуриди ву хьуна. По количеству цул тӀаьхьа ахьлул-хьадис бен бац хьуна. Дагестан, Нохчийчоь, Ингушети даиманна ваххабиш гучубовллалца, цара талхийнарг талхаваллалц эр ду-кх вай. Галваьлларг АллахӀ Дала нисвойла, нислур воцуш верг Дала хьо дуьненна а вайна гена воккхийла и. Дагестан, Чечня, Ингушетия Ӏакъидат некъа тӀехьа имам Абул-Хьасан ал-АшӀари, Дела реза хила цунна, цуьнан мазхӀаб чу хьабаьхкина бу. Россияхь, Средний Азияхь татараш хуьлийла уьш, Карачай, Черкеш, Кабардин-Балкарий до, Узбекистан, Таджикистан, Туркменистан, Абу Хьанифат мазхӀабехь берш, уьш Абу Мансур ал-Матуриди, цуьнан мазхӀаб чохь, цуьнан мнени тӀехьа, Ӏакъидат вопросашкахь иштта хьабаьхкина бу. ولقبوا بالأشعرية والأشاعرة. ТӀаккха оцу Абул-Хьасан АшӀари тӀехь болуш берш, цуьнан школана, цуьнан мадрасатана, цуьнан хьуьжарна тӀехь болуш берш буй, царах ал-АшӀария олу или ал-АшаӀира олу. Вал-Матуридия олу, Абу Мансур ал-Матуридия. Оцу шина мазхӀабан юкъахьа разногласие чӀогӀа кӀеззиг ю. Основашкахьа массеран церан барт цхьаъ бу, второстепенный вопросашкахьа, хьуна фикъхул-исламехь санна, разногласеш хуьлу. حتى صار شعار أهل السنة, ахьлу суннат шиӀар, иштта лакъаб иштта хьаеана хьуна, оцу кепара ахьлу суннат шиӀар церан лозунг юй, тӀаккха ашаӀира олуш, матуриди олуш, بعد هؤلاء الأئمة علما. И имамаш буй, ашаӀираш, матуридеш, царна тӀаьхьа бозуш хила болуш болу имамаш уьш гуча а бевлла, уьш ваха бохуш, нахана гергахь муха даьржина хьуна аьлчи, أهل السنة، حتى صار شعار أهل السنة بعد هؤلاء الأئمة علما على من سلك طرائقهم. Ахьмад ибн Хьанбал, имам ШафиӀи, Малик, Абу Хьанифата, оцу баккхийчу имамашна, тӀаккха Абу ал-Хьасан АшӀари, Абу Мансур ал-Матуридия, тӀаккха ахьлул-хьадис Ахьмад ибн Хьанбал, оцу кхаа мазхӀабехь, Ӏакъидатехь, оцу кхаа мазхӀабехь хьабохуш хила болуш болу, тӀаккха Ӏелам нах а, бусалба нахана а шиӀар хила, лозунг хила дӀахӀоьттина хьуна иза боху, церан некъан тӀаьхьа бозучарех ахьлу сунна муьлш бу? АшаӀираш, матуридеш бу. Царах олуш ахьлу сунна. Ахьлул-хьадис, ал-ашаӀира Ал-Матуридия. والذين هم, шаьш уьш болуш, ولله الحمد, АллахӀ Далла хастам бу, уьш хиларна, جمهور الأمة وسوادها, умматан дукхах долуш долу дакъа. Пайхамар умматан дукхах долуш долу дакъа, уьш ашаӀира вал матуридия ва ахӀлул хьадис бу. Дукхах берш дуьнен чохь Абу Хьанифат мазхӀаб ду. Абу Хьанифат мазхӀаб ду уггар дукхах дерг. Уьш дукхах болу Абу Хьанифат мазхӀабехь берш буй уьш, Ӏакъидатехь Абу Мансур ал-Матуриди, Матуридия олу царах. АшаӀираш дукхах берш Малики, ШафиӀи, цхьаболу Абу Хьанифат мазхӀабехь берш бу. Ахьмад ибн Хьанбалан тӀаьхьа болуш болу нах, царах ахӀлул хьадис олу. Современный хенаш чохь, кара йолчу хенаш чохь, 100, 500 шо, 200 шо, оцу замангахь дуьйна, шаьш салафияш ду, шаьш ахӀлул хьадис ду бохуш берш буй. Уьш в основном дукхахьолахь ваххабиш бу и дуьйцуш берш. Уьш цхьа ахӀлул хьадис бац, уьш цхьа салафия бац. Салафия бохург ду ас-салаф бохуш даше диллина. Тоба ю ас-салафия. Уьш праведные предшественники бу. Заманга хьажахьа, цхьаболчара дарш Ахьмад ибн Хьанбал оцу мархьалат, оцу период юкъе вогӀуш вац аьлла-кх, как салафия олуш йолу зама цхьаболчара. По времени мел салафи. Делан Элча дӀаваьлча, Ӏалайхиссалам, сахьабаш буй? Уьш, тӀаккха табиӀинаш, табиӀинаш тӀаьхьа баьзна хилла болуш болу атбаӀу табиӀинаш буй? Уьш, как после имама ШафиӀи, цхьаболчара хеташ ю аьлла-кх и зама. Иштта, пхи поколениега, пхи век, цхьаболчара кхо век, цхьаболчара пхи век, или кхо поколение, или пхи поколение ю аьлла, пхи поколение аьлча, Ахьмад ибн Хьанбал юкъа веда аьлла цхьаболчара. Юкъа вахар вайн дезо хета, вайн сийлахь хета, вайн хаза а хета. ТӀаккха хӀунда аьлча вай имамашха цхьа имам и волун дела, вай мазхӀаб де имам ШафиӀи мутаӀеллим ву иза. ТӀаккха ахӀлу сунна вал жамаӀа баккхийчу имамашха шариӀат фикъхӀунгахь имам волуш, Ӏакъидатехь имам волуш воккха Ӏелам стаг ву-кх иза. Дела реза хуьлда царна массарна. Иштта бу уьш боху цо, вай хьабуьйцуш хилла болуш болу ашаӀира вал матуридия имамаш, царна тӀаьхьа баьзна хилла болуш болу, дукхах болуш болу бусулба нах а, المثبتون لما, и хӀума сацадеш бу уьш, и сецна хилар къобалдеш бу уьш, دل عليه القرآن العظيم, сийлахь долуш долчу Къуръано тӀенисдина долуш долу хӀума, Къуръан чу хьахийна долуш долу хӀума, и ду аьлла сацош, и къобалдеш бу уьш, والسنة الصحيحة, сийлахь долуш долчу бух болчу суннато сацийнарг, и сацош бу уьш, и сецна хилар дог тешна къобалдеш бу уьш, хӀун ду Къуръано, суннато тӀенисвинарг? من الاعتقادات, Ӏакъидаташ ду боху. Вай дагца вай къобалдан дезаш долу Ӏакъидат вопросаш ду уьш. Делан сифаташна хьокъехь хуьлийла иза, тӀаккха пайхамарийн сифаташна хьокъехь хуьлийла иза, тӀаккха къематдийнан хьокъехь дерг хуьлийла иза, къайлаха дерг хуьлийла иза. ХӀара хӀун боху хьан цо? Вукхара ваххабишна вай инкарло йолун дела, тӀаккха вай Делан сифаташна вай инкарло йой. ТӀаккха шаьш мусбиташ ду, то есть Делан сифаташ хиларца шаьш мукӀарло деш, уьш совцош ду шаьш, вай таъвил дарна, вай маьӀна даккхарна, типа вай Делан сифаташ инкарло еш санна, шайна вай Ӏакъидат жайнаш нийса ца девза дела, я шайн Ӏакъидат нийса церан доцун дела, вай хьокъехь харц дерг моьтту царна. Вай имамаш вахьдина долуш долу Ӏилма хьа а лаьцна. Вай мазхӀаб чохь болуш болчу Ӏеламнаха и Ӏилма Ӏама а дина. Цуьнгара пайда эццехьара, тӀаккха ма хьашт доцург ца деца там бара цара. Вай ахӀлу сунна вал жамаӀа, тӀаккха имам Абул-Хьасан АшӀари мазхӀаб чохь хьадогӀуш долу, АллахӀ Дала Къуръан чохь сацийнарг, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннат чохь сацийна вайна, билггал нийса болчу дастаран некъаца вайга хьакхаьчнарг, вай и къобалдеш ду. И къобал ца дичи ма, вай и къобал ца дичи ма, вай тӀаккха бусулба хир ма дац, и Къуръан чохь сецнаш долчу ман вай инкарло делнехь. والمنزهون الله تعالى, и АллахӀ Далла танзихӀ деш ду-кх вай, и АллахӀ Дела, عن مشابهة المخلوقات, шен кхолламах и тера вац аьлла, дог тешош ду вай. ХӀара Ӏакъидатут танзихӀ ду. То есть, мушаббихаш, муджассимаш дац вай. АллахӀ Дела шен кхолламах тарвечу мушаббихини, муджассимини мазхӀаб тӀехь, оцу некъа тӀехь дац вай. АллахӀ Дела шеца там боцчуха цӀена ву иза, уггар сийлахь долуш долу, кхачаме долуш долу сифаташ ду цуьнан, массо а эшаме долчу сифатах и цӀена ву аьлла дог тешош ду вай. والمعظمين لسلف الأمة. ХӀокху пайхамаран умматах дӀабахана хилла болуш болу салафу салихь, и дика нах, церан лерам беш ду вай, церан сий деш ду вай. ШиӀаш дац вай бохург ду иза. Цара цхьаболчеран лерам бо, дукхахболчарна инкарло йо. Вон дешнаш олу. والصائنون لدماء المسلمين. Бусалбанийн цӀий лардеш ду вай, и хаварижаш дац вай. ХӀунда аьлча уьш такфир охӀлу бу, такфир динчул тӀаьхьа кхидӀа вер-ваккхар доху. وأعراضهم وأموالهم. Бусалбанийн даьхни, бусалбанийн сий, бусалбанийн цӀий лардечарах ду вай. Ай, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, хаварижаш дац вай бохург ду. ЧӀогӀа говза ду кхо далийна долуш долу дешнаш дуй. ХӀора предложени шен цхьа Ӏалашо йолуш, шен цхьа хьикмат долуш далош ду. وليس لقب أهل السنة, ахьлу сунна бохуш лакъаб, и цӀе юй иза, ليس, яц хьуна иза, حكرا على شرذمة قليلة. И цхьа кӀеззиг йолуш йолу кучка юй, цхьа кӀеззиг йолуш йолу тоба яц. ТӀаккха именно церан бен йоцуш, как цара шайна монополи йина, тхо ду ахьлу сунна вал джамаӀа, шу дац. Муьлш бара уьш аьлча, хӀун ю и кӀеззиг кучка, и тоба, من حدثاء الأسنان, тӀаккха хан кегий болуш, وسفهاء الأحلام, хьекъалан аьрта а болуш, сонта а болуш, хьекъал доцуш, тӀаккха хенаш кӀеззиг йолуш, современный, тахана псевдосалафийчу ваххабисташ бу кхо буьйцуш берш, ма-дарра дийцича, хӀунда аьлча царна шаьш бен ма ахьлу сунна вал джамаӀа хета а ца хета, 95% шайх ТӀарикъ Сувайдан бохуш ву-кх, Кувайтера цхьа даӀия, хьехамча. Ахьлул хьадис мазхӀаб тӀехь ву ша боху цо, Ӏакъида тӀехь. Хьалхо шерашкахь цхьа къамел ду-кх цуьнан, Кувайтера ву-кх и. Пайхамар сират юьйцуш, цо хьокъехь жайнаш долуш, иштта знаменитый хьехамча ву-кх иза, даӀия. Цо боху хӀара къамел деш. ХӀинца, вот именно, хӀорш буй боху, цхьа кӀеззиг кучка ю-кх хӀокху жайнахь ма-аллара. Шаьш бен ахьлу сунна вал джамаӀа дан а дац, кхидӀа берш дин нах бу бохуш бен, и доьхна къамел ду боху цо. Ша статистикина боху цо, 95% бусалба нахах ашаӀира вал матуридия. Ахьлул хьадис минал фудала, шаьш сийлахь хилла болуш болу, тӀаккха танзихь, Ӏакъидат чохь болу. ТӀаккха вуьйш цхьа кӀеззиг бен процент а яц. Ас-савадул аӀзам, дукхах долуш долу, уггаре доккха дакъа, вай элчан умматах, Ӏалайхиссалату вассалам, я Абул Хьасан ал-АшӀари мазхӀаб чохь ву, я Абу Мансур ал-Матуриди мазхӀаб чохь ву. Диъ суннитский, вай диъ мазхӀаб. Ахь уьш хьалаьцчи, исламское право дуьйцучу меттехь, фикъхӀ дуьйцучу меттехь, виъ имам ву-кх вай. Оцу виъ мазхӀаб чохь хьабаьхкина болуш болу имамаша, уьш дукхах болуш болу имамаш, дукхах болуш болу бусалба нах, оцу шина имаман тӀехь болуш бу-кх: Абул Хьасан ал-АшӀари, Абу Мансур ал-Матуриди. Ибн Таймия, ваххабиш гучубовлий, веками, веками, веками бусалба наха баккхийрий имамаш гуча а буьйлуш, оцу имамаш тӀаьхьа а бовлуш хьабаьхкина уьш. ТӀаккха умматий барт хилла хьа а баьхкина уьш. Пайхамар ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تجتمع أمتي على ضلالة». Шен уммат тиларна тӀехь барт хир бац аьлла. Бакъдолчу хӀуманна тӀехь бен барт хир бац аьлла. ХӀора 100 шаран чохь дин карладоккхуш имам воуьйтур ву АллахӀ Дала аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа ваххабиш, Ибн Таймия гучувалале а, дукха бӀешерашкахь муджаддидунаш, баккхийрий имамаш гуча а бовлуш, бусалба нах царна тӀаьхьа а бовлуш, церан Ӏакъидат чӀогӀа маьрша а долуш, цӀена а долуш, хаза а долуш, сийлахь а долуш, АллахӀ Дела, тӀаккха цуьнах тера цхьа а хӀума а дац, и цхьаннех тера а вац, уггар сийлахь долуш долу сифаташ цуьнан ду бохуш, ташбихах, таджсимах цӀена а болуш хьабаьхкина. Юха хӀорш гучубевлла хӀара новый мусульманаш. ТӀаккха цара шаьш бен бусалба а дац боху. Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀаб, цу къеггина ваӀдина долуш долу къамел ма ду иза. ХӀара Дала шена дина долуш долу дика даллалца, нахана ша деш стаг ву, шегахь Ӏен ду моьттуш. ХӀара шена цо юха призыв царна арабаьккхина некъ буй и, цуьнан ваххабизм юй, и идеологи юй, и шена Дала яллалц боху цо, нахана шегахь Ӏилма ду моьттура, Шена ла илаха иллаллах бохуш деш маьӀна хӀун ду ца хаьара, шена хьех болчу шайхашна ца хаьара, шайн Нажад шахьарера цхьанне Ӏелам стагана ца хаьара, ла илаха иллаллах бохуш деш маьӀна, бусалба бац боху маьӀна ма дуй, цу маьӀна хууш ца хилча. Представь, да, шена, шен дена, шена такфир дина цо, шена цуьнан маьӀна ца хаьара аьлла. Шен шайхашна такфир дина цо, цу замангахь болуш болчу, и назад по времени дӀавахана-кх и такфир деш. Цундела ваххабисти церан научный цепочка Ӏилман некъа тӀе хьайохьуш йолу Мухьаммад Ӏабдул-ВаххӀабан тӀаьхьа воьдуш верг вуй, эццехь цуьнан цепочка хедаш ю, хӀунда аьлча цо шена такфир дина, шен дена, шен вара дена, массо а шайхашна царна ла илаха иллаллах боху хӀун ду ца хаьара, цуьнан маьӀна ца хаьара аьлла. Другими словами аьлча, уьш бусалба бац боху маьӀна ду цуьнан. Такфир ду явный. ТӀаккха цепочка хаьдда-кх цигахь тӀаккха. Хьаьнгара хьаэцна Ӏилма аьлча, Мухьаммад Ӏабдул-ВаххӀаби дӀавийца цхьа а стаг вац, иштта да, иштта дика дина, откровение хилла, иштта и некъ гучубаьккхина ша боху-кх цо. Ма-дарра дичи, къотӀалгӀа дина Ӏилма ду. Вийца да воцу доьзалхо, къотӀалгӀа вина доьзалхо лору-кх и. ШариӀат, некъат дуьнен чу ваьлла воцург, да мила ву ца хууш хилла волуш волу стаг. Вийца да воцуш долу Ӏилма, иза къотӀалгӀа дина Ӏилма ду. ТӀаккха диъ мазхӀабан тӀехь бозуш хилла болуш болу бусалба нах. ФикъхӀунгахь, исламское право, цуьнгахь тӀехь бозийла уьш, Ӏакъидат Ӏилмангахь тӀехь бозийла уьш, тафсирахь тӀехь бозийла уьш, къирааташкахь тӀехь бозийла уьш, церан Ӏилма вийца да волуш, вай гӀелаллица вай дӀахьоьхуш хилла долуш долу имам ШафиӀи мазхӀаб. Хьо дуьнен чохь тахана современный дукха баккхийчу Ӏелам наха хьаелла иджазат ю-кх вайна, имам ШафиӀичух хӀотталуш, тӀаккха Делан Элчанна тӀе йоьдуш, Ӏалайхиссалату вассалам. Царах цхьаъ уггар хьалха шайх Мухьаммад Хьусайн ад-Дарвиш, Шемара Ӏелам стаг ву, байташкахь яздина хьаелла цо суна, ШафиӀи мазхӀабехь. Имам ШафиӀи, имам Малик, НафиӀ Ӏан Ибн Ӏумар Ӏан Саййидина Расулиллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчанна тӀе кхаччалц. ТӀаккха кху замангахь баккхийчу коьрта Ӏелам нахах, Мисрера муфти хилла шайх Ӏали ДжумуӀа ву, цуьнгара иджазат ю вайга. ТӀаккха вай гуттар чӀогӀа дозалла деш дерг, Далла хастам беш дерг, шайх Хьабиб Ӏумар бин Хьафиз вуй, цуьнан Минхаджа корта вай Мухьаммад Амин Хьаьжас, Джабраилс, Нохчийчу кема цӀа догӀуш кеман чохь Минхаджу ТӀалиби имам Нававичунна, тӀаккха корта дӀа а бешна, цо хьаелла иджазат ю вайгахь. Алхьамдулиллах. Цундела аьлла Ӏелам наха: «Лавлал иснаду», иснад бохуш долу хӀума ца хиллера, зӀе, цепочки, хӀокхунгара хьаэцна, хӀокхунгара хьаэцна, хӀей, хьаьнгара хьаэцна Ӏилма? Хатта дезаш ву. А цуьнан вийца да вацахь, хьо волчу саца. Хьо вистхила хьакъ вац. Хьан Ӏилма да воцуш ду. Аьлла сацо везаш ву и стаг. Хьалха Ӏелам нах сацош хилла. Ахьмад ибн Хьанбалс цу замангахь волуш волчу бусалба нехан паччахьо, муӀтазила олуш хилла йолуш бидӀат охӀлано талхийна хилла иза, властвовать деш, иӀтизал Ӏакъидат хилла, хӀинца къовса аьлча Ахьмад ибн Хьанбалега. Ӏелам нехан неӀарехь хилла воцучуьнца ша хӀун дуьйцур ду аьлла цо, ша цуьнца къамел дийр дац аьлла. А цуьнца къовсавелча, Ахьмад ибн Хьанбалца къовсавелларг хуьлий? Ша хӀун аьлла къовсур цуьнца? Бах Ӏелам нехан голаш тӀе ваха а хуьйшуш, Ӏелам нехан неӀаре хӀиттина вац и. Ӏелам нахера хьаэцна Ӏилма дац бохург ду и. Цундела лавлал иснаду правила вахьйиллина. Иснад ца хиллехьара, лакъала ман шаа ма шаа. Шен хӀораммо шен луъург дуьйцур дара аьлла. Цундела Ӏилма хьавийца да волуш, къамел бух болуш хила, пайхамар цӀарах дерг къамел бух болуш хила дезаш ду, эвлаяийн цӀарах деш хила долуш долу къамел вийца да волуш, бух болуш хила дезаш ду. ЦӀена достоверно. وقد أفرغ أئمتنا رضي الله عنهم وسعهم. أفرغ الوسع бохург прилагать усилий бохург ду. Вай имамаша, Дела реза хуьлда царна, онда къахьегна цара في إقامة الأدلة النقلية والعقلية. Далилаш дӀахӀитторехь, накъли дош долу, Ӏакъли дош долу. Накъли дерг хӀун ду? Манкъул дерг. Хьан де вайга хьакхачийнарг, Къуръан чуьра далил ду, накъли олу, самӀи олу, передать дина дош долу адиллаташ дуй, рациональный, разумаца вовшахкхетта долу адиллаташ дац, уьш царех накъли долу адиллаташ олу. Ӏакъли дерг чисто хьекъал хьукманца дош долу адиллаташ ду уьш. على العقائد الحقة, бакъ хила дош долчу Ӏакъидаташна, тӀаккха накълий дош долу, Ӏакълий дош долу. Коранический и пророческий текст чуьра адиллаташ дуй, далилаш дуй, доводаш, уьш ша яло цара. Ал-Ӏакълия, рациональный, хьекъале адиллаташ даладо цара. Вай Ӏакъидат меттира хиларна, бакъ Ӏакъидатана и далилаш дахкоша, вай имамаш онда къахьегна боху. وإبطال ما عداها, и бакъ хила дош долу Ӏакъидат доцург кхидӀа дерг, и харц дерг доха а деш, بالرد على أهل الشرك, дуьхьал жоп даларца, тӀаккха ширк охӀлунна, والإلحاد, атеизм охӀлунна, والفلسفة, именно вай динца йогӀуш йоцучул и философи, цунна дуьхьала, والباطنية, батинийчаш буй, харца Къуръан тексташна маьӀнаш дохуш берш бу уьш. ШариӀатаца догӀуш доцуш, батини маьӀна дохуш, батинийчаш бу уьш, шиӀиташ юкъахь хила уьш основном. ومدعي النبوة, пайхамаралла ду шайгахь бохуш, вай пайхамар веанчул тӀаьхьа кхайкхош болуш болу нах буй, церан некъ бохабарца далилаш дахкош къахьегна цара. ومحرفي كتب الله تعالى المنزلة على رسله. Тахьриф деш Дала шен элчанашна тӀедиссина хила дош долу жайнаш, Товрат хуьлуш, Инжил хуьлуш, царна тахьриф деш, дешнаш маьӀнаш хуьйцуш хиларш буй, царна дуьхьал жоп даларехь а къахьегна цара. وسائر الطوائف المبتدعة, уьш боцу кхин тобанаш ю бидӀат охӀлунах. كالروافض санна, шиӀаш юкъе равафидаш буй, рафидиты, والمعتزلة санна, والخوارج санна, والمرجئة санна. Цхьаберш буьйцур бу вай. والجهمية санна, والمجسمة санна. Уьш ахӀлул ахӀваъ олу кхара, ахӀлул бидӀа. А ахӀлу сунна дӀахӀоттийчи, сехьа хӀорш бу-кх. وإليك, хьуна ду, хьуна дӀаэца тӀаккха بيان أصول عقائد الإسلام, ислам Ӏакъидатан усулаш бахаш, основы, тӀаккха ислам вероубеждений цуьнан, وأهل السنة الكرام, ахӀлу сунна сийлахь болуш болчу церан Ӏакъидатан бахаш буй билгалдар. فأقول, тӀаккха ша олу: الإيمان لغة. ХӀинца иман хӀун ду дуьйцур ду-кх. Яра до того чӀогӀа, вежарий, важный тема ю шуна. ТӀаккха вайний современный псевдосалафиташ, ваххабисташний, ахӀлу сунна юкъахь къастош чӀогӀа важный момент ю вопрос имана. Уьш ша, и ваххабисташ, салафу салихь, баккхийрий имамаш, ахӀлу сунна вал жамаӀа некъа тӀе хьабаьхкина болу, уьш ма-кхеттарий иман вопросах уьш ца кхетарна, вай ашаӀираш долу, вай тиладелла ду моьттина царна, шаьш тилабаларна. И билгалдийр ду вай. ХӀара тема вайна чӀогӀа хаа езар йолуш ю. الإيمان لغة, иман бохуш дерг Ӏарб маттахь хӀун ду цуьнан маьӀна? التصديق, хӀума бакъдар ду-кх. Иман бакъдар боху маьӀна ю. А бакъдеш дерг хӀуъа делахь Ӏарб маттахь. آمن، صدق, бакъдира цо цхьа хӀума. Муьлха делахь бен дац. يقول الأزهري الإمام اللغوي, Тахзибул лугӀат чохь имам Азхарис боху: واتفق أهل العلم من اللغويين. Оцу Ӏарб матта лугӀат Ӏилмангахьа баккхийрий имамаш, оцу Ӏелимнех барт хилла, وغيرهم, и боцчеран кхечерий, не только ахӀлул лугӀа, кхечу Ӏилмангахь болчерий, шариат Ӏилманашкахь болуш болу баккхийчу Ӏелимнех, أن الإيمان хилар, معناه, цуьнан маьӀна, التصديق, хӀума бакъдар. لغة, бакъдар бохург, и ду-кх иман бохучу маьӀна. ШариӀатехь кхачаме дуй-те ахь хӀума просто и ду аьлла бакъдар? ХӀан-хӀа, и кхачаме дац. Цуьнан царна хӀун оьшу? ШариӀат маьӀна дуй иман боху деш? И дича вайна тӀаккха билгалдийр ду. وشرعا, шариӀатехь иман бохучу маьӀна: تصديق القلب, деган цо бакъдар ду иза. Даго хӀума бакъдар ду иза. وإقراره, оцу даго мукӀарло дар ду и хӀума бакъ ду аьлла. ТӀелоцу цо и. Стаг шен бехк тӀелоцуш гиний шуна? Со къера ву, соьгара даьлла и хӀума. Дагца мукӀарло доккху цо, дой? Бакъдина ца Ӏаш. وإذعانه, ХӀара чӀогӀа важный момент ю. وإذعانه. И дог оцу балханна шен дог муьтӀахь до цо. Даго и хӀума къобалдар, ورضاه, и дог цунна реза хилар. Просто тасдикъ аьлла ца Ӏийна, просто бакъдар аьлла ца Ӏийна. Масала, тахана хийла керста нах бу-кх, пророк Мухаммед бохуш бу буй? Цуьнах тасдикъ олу, маттаца бакъдина цара и пайхамар хилар. Но икърар дац цигахь. ИзӀан дац цигахь, внутреннее повиновение. Иза иман, иза батини, дагца связан хӀума ду иза. Внутреннее повиновение, изӀан олу кхунах. القبول بالقلب, дагца къобалдар, والرضا بالقلب, дагца хьо реза хилар. И основа хьан даг чу йишши, тӀаккха хьуна тӀаьхьавазалур догӀур ду. ТӀаккха тӀаьхьавазалур ду. ورضاه بما جاء به نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, Делан элчано хьадеана хилла долуш долу хӀума дуй, иза ахь къобалдар. ТӀаккха кхечара ма аьлла, من الدين بالضرورة, шеко йоцуш ислам динах ду хӀара аьлла, достоверно, 100% хьадеана хилла долуш долу хӀума дуй, иза къобалдар, иза иман ду хьуна аьлла. ХӀара иман таӀриф, шариатское определение слова имана, хӀара хӀун таӀриф ду хьуна аьлча, хӀун определение ю хьуна аьлча, муьлхачу иманан определение ю хӀара? ХӀара, هذا تعريف للإيمان المنجي من الخلود في النار. Повторяем. تعريف للإيمان المنجي من الخلود في النار. Хьо даиманна жоьжахатен чохь хьо водахь, хьо даиманна жоьжахатен чохь вогуьйтур воцуш долу иман ду кхин вай дуьйцуш дерг. Кхузахь цхьанна Ӏамал яр гой шуна кхузахь хьахдеш? Га ма ца го. Тешар Делан элчано хьадеанарг, дагца ахь къобалдар, хьо цунна реза хилар, хьан дог цунна муьтӀахь хилар, хьан даго и къобалдар, хьан даго цунна мукӀарло дар, иза иман ду. Кхузахь Ӏамал бохуш долу дош деана а дац. Значит, Ӏамал — это отдельное дело, хӀокху определенехь. Но вай кхин определение йоху салафаший: иман, القول باللسان والعمل بالأركان والاعتقاد بالجنان. Иман маттаца мукӀарло дар ду, дегӀаца Ӏамал яр ду, дог Ӏамал, дог тешарца ду аьлла, кхаа декъе екъа цара. Это определение камил долуш долчу иманан таӀриф ду иза. Важнейший момент ду вуьйцуш ерг. Полноценный долуш долчу иман таӀриф ду иза. Маттаца мукӀарло дар, дегӀан меженашца Ӏамал яр, ламаз хуьлийла иза, марха хуьлийла иза, хьаж дар хуьлийла иза, кхидӀа Ӏамалш хуьлийла иза, дог тешадар. Это определение имана. Какого имана? Полноценного, камил, дуьзза хила долуш долу иман. А дуьххьарлерниг декъа цӀена, дагца къобалдар, дог тешадар боху маьӀненгахь ду. АллахӀ Дела цхьаъ хиларца, баккъалла и Дела цхьаъ хиларна, хьайн дог муьтӀахь а дина, хьайн дог реза а дина, хьайн дагца и къобал а дина, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала бакъонца ваийтина сан элча ма ву иза. Цуьнан шариӀат къобал ма до ас. Сан дог реза ма ду цунна. Сан дог муьтӀахь ма ду цунна аьлла, дог тешийнарг вуй, иза бусулба стаг ву иза, муъмин стаг ву иза. Цо цхьа Ӏамал ца яхь. ХӀокху таӀрифана тӀедоьхча. Иза ахӀлу сунна вал джамаӀа, цара джумхӀураша дукхахьолехьа иштта хьадохьуш долу таӀриф ду иза. Так, вайна хаа дезаш дерг ду, имани ши определение ю вай. Первое определение важное. ЛугӀавий маьӀна хӀун ду цуьнан? Тасдикъун бакъдар ду. ШариӀат маьӀна хӀун ду цуьнан? Иза дагца къобалдар ду, хьан дог цунна реза хилар ду, хьан дог цунна муьтӀахь хилар ду. Внутреннее повиновение олу цунах. Иза хӀун определение ю? Даиманна хьо жоьжахати чохь вогуьйтур воцуш хьо чу водахь а, хӀунда аьлча мискъала зарратал даг чохь иман дерг пайхамар хьалавоккхур ву ца аьлла, сахьихь долуш долчу бух болчу хьадисашкахь жоьжахати чуьра хьалавоккхур ву ма аьлла. Вот и иман хьан даг чохь хиларна, хьо водахь а, нагахь санна Дала гечдан ма тарло, къетам хьалха а баьлла, жоьжахати ца ваха ма тарло иза, Далла дика хаьа иза гӀур вац. Но водахь, даиманна-м Ӏийр вац и. Вот и ду определение. Правильное определение, именно основа имана. Именно и цуьнан лахара барам буй, цуьнгахь хила безаш болу, и ийман хилчи, жоьжахати чохь вуьсур вац и даиманна а водахь. Бусулба хиларца Ӏаш муъмин ву иза. Дог тешийна ву иза. А важа таӀриф а, дог тешадар, маттаца мукӀарло дар, ашхаду ан ла илаха иллаллаху, ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах аьлла, дегӀан меженашца Ӏамал яр ду ийман аьллариг, это определение полноценного имана, камил долуш долу, сийлахь долуш долу ийман дуй. Цундела вай хӀун боху? Вай хӀун боху? Ӏамал ийманах ду. Дуьйцур ду вай шадерг подробно жайнахь. Ӏамал ийманах ду. Цхьайолу Ӏамалш Дала ламазах ийман ма аьлли, ламазах ийман ма аьлли Дала. Марха ийманах ду, ламаз ийманах ду, хьаждар ийманах ду, сагӀина хӀума ялар ийманах ду, новкъахь хӀума нацкъар яккхар, наха новкъа ца йита, иза ийманах ду, дезачу ийманах ма ду уьш, дуй? Но муьлхачу ийманах ду иза? Хьан ийман лакхадоккхуш, камил дечу ийманах ю и Ӏамалш. Основной часть джузъул ийман дуй и? То есть, и главный джуз ца хилчи, хьан ийман духур долуш? Ахьа, дац. И хьадуьйцур ду вай. فلا يكفي التصديق وحده. Де цӀена Ӏай бакъдар дуй, Делан Элчанера хьадеанарг, Ӏалайхиссалату вассалам, просто хьан и бакъдар, и кхачаме дац. أو المعرفة وحدها, просто хьуна вуй хаар, пайхамар вуй хиъна, хӀинца цо хьадис хьадийцина, масала, хьаж цӀа ду, хьаж нахана тӀехь ду хиъна хьуна, и, масала, иштта ду аьлла бакъдеа, ма хийла керста нах каро бу-кх вайна, священная Мекка олуш, мусульмане совершили хадж бохуш. Кхетий хьо? Пророк Мухаммад сказал бохуш цитаташ хьаялош, цитировать деш цуьнан къамел. И просто и тасдикъ, и иштта, и ду аьлла хьуна хаар, и ду аьлла ахь бакъдар, и кхачаме дац боху. ХӀунда, لأن كثيرا من كفار قريش, дуккха а къурайший болуш болу кафирш, керста нах, كانوا, уьш ма бара, يعترفون بصدق النبي, пайхамар бакъ хилар мукӀарло деш. И вуй хууш. لكنهم لم يتبعوه, уьш тӀаьхьа ца баьзза-кх цунна. ولم يذعنوا, дагца къобал ца дира цара, لما جاء به من عند ربه, АллахӀ Делера цо деана хила долуш долу хӀума шайн дог муьтӀахь а дина, дог реза ца дира цара цунна. Дагца тӀаьхьа ца безира уьш. ظلما وعلوا, зуламанна, кураллина. فليسوا بمؤمنين, уьш муъмин нах бац хьуна тӀаккха. هذا, хӀинца ладогӀа хӀокху къамеле хӀара хьалаца, хӀинца тхо дуьйцун дерг хӀун ду? Ӏамал ши вай еш хила йолуш йолу. Ийман главный составляющий дакъош дуй уьш, арканаш юй уьш ийманийн. Значит, и Ӏамал вай ца йичи, ийман хила ца хуьлуш. وقد ورد عن السلف رضي الله عنهم, хьалха дӀабаханчу салафу салихь, цаьргара деана, التعبير عن الإيمان, ийман хьокъехь алар, تارة, цхьадолчу хенашкахь, بأنه قول وعمل. Ийман хӀун ду аьлла цхьаболу салафаш? Маттаца мукӀарло дар ду, дегӀаца Ӏамал яр ду. ХӀа, ийман дош хьалаьцна цара. Есть определение. Муха определение? قول وعمل. Слова и деяния. Значит, слово есть, но деяния нету. Значит, это не иман, а захиранна, тӀехула буквально маьӀна хьадаьккхича. Ший вовшах кхетчий бен иман ца хуьлу тӀаккха. Ахь захиран цу буквально маьӀна хьалаьцча. أو قول وفعل, я дош ду иза, я фиӀл де бох бу иза аьлла цара. أو قول أو نية, я дош ду, я ният ду иза аьлла. Маттаца мукӀарло дар, дагца ният дар, Ӏамал ца хьахийна цара, иман определение еш. أو اعتقاد بالجنان, я, хӀара ду уггар известный дерг, дагаца дог тешадар, дагаца мукӀарло дар, وقول باللسان, маттаца дош алар, маттаца мукӀарло дар, وعمل بالأركان, дегӀан меженашца, аркан джаварихь маьӀнехь, дегӀан меженашца Ӏамал яр. Иштта цхьаболчу салафу салихь, Дела реза хуьлда царна, цаьргара иман бохучу дашан определенеш яьккхина. وكله حق, и дерриге бакъ ду-кх цара дийцинарг. وهو اعتقادنا, вай дог тешар ду-кх иза. Вай боху-кх. Иза цара бохург боху-кх вай. Дала лардойла вай цара бохуш дерг къобал ца дарх. ونقول, вай олу, كما قال الإمام حجة الإسلام الغزالي. Хьуджатул Ислам, догӀу ислам хилла волуш волчу имамул ГӀазалис ма-аллара олу-кх вай: السلف, салафу салихь, праведные предшественники, сахьабаш, табиӀинаш, атбаӀу табиӀин, и кхо къарн дуй, кхо век дуй, кхо тӀабакъат дуй, элчано йицйина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. هم الشهود العدول. Уьш шайн къамел къобалдан а дезаш, тешаллина мегаш болуш, сийлахь шухӀудаш бу хьуна уьш боху, тешаш бу хьуна уьш боху, нийса болуш болу. وما لأحد عن قولهم عدول. Цхьанний бакъо яц хьуна боху, ас-салафу салихь, церан дешнаш Ӏадда дитина, кхечарна тӀаьхьаваза. فما ذكروه حق. Оцу салафу салихь, цара аьлларг бакъ ма ду боху, وإنما الشأن في فهمه. Боху, хӀун боху хьуна аьлча, церан къамелехь нийса кхетар ду-кх боху. Цара мел аьлларг вай массара къобалдеш ду, но цул тӀаьхьа баьхкина хилла болуш болу нах цхьаберш нийса кхетта, церан дешнашеха, ваххабисташ нийса ца кхетта, салафший къамелах. Ахьлу сунна, ашаӀараш хуьлу уьш, матуридий хуьлу уьш, уьш кхета ма-беззара нийса кхетта. وذلك إذ أن المسلمين اختلفوا في دخول, хӀинца а хьадуьйцур ду-кх вайна, вай дийцинарг дарий, ийман таӀриф дарий кхо дина дош долу. Бусалба нах башхабевлла, في دخول أعمال الجوارح, вай дегӀан меженаш еш хилла йолуш йолу Ӏамалаш, тӀаккха كالصلاة санна, ламаз санна, والزكاة санна, وغيرها, и доцу кхин من الطاعات, Далла муьтӀахь хуьлуш йолуш йолу Ӏамалш. واجتناب المحرمات, Дала хьарам динчух хьо ларвалар, генавалар санна, في الإيمان, и дегӀаца цо еш хилла йолуш йолу Ӏамалаш, ийман коьрта дакъа, оцу ийман маьӀна юкъадоьлхий боху Ӏамал юй, иза главный ийман составляющий ю иза я яц иза. Цу хьокъехь Ӏеламнаха юкъахь, то есть бусалба наха юкъахь хилаф ю боху. على قولين, ши дош ду кху хьадалош. Бусалба нахана юкъахь и важно ду шуна кхо бохуш дериг. الأول, хьалхара дош хӀун ду? أن أعمال الجوارح ليست من الإيمان. Вай дегӀан меженашца еш йолу Ӏамалш, масала, ламаз хьалоцу вай. Цара хӀун боху? Иза ийманах дац боху. Ламазах ийман ду ала йиш яц боху цара. وهو قول المرجئة олуш хилла йолуш йолу, вай хьалха бийцина болуш болу и товаиф шари, бидӀат охӀлунах хилла болу. Церан къовл ду иза. سموا بذلك مرجئة, хӀунда аьлла царех? أخذا من الإرجاء бохуш дашах хьаэцна, الإرجاء, أرجأ يرجئ مرجئ. Мурджиа аьлла, тоба цӀа тиллина. Ирджаъ хӀун ду? وهو التأخير ду. ДӀататтар боху маьӀна да лугӀатан. ТӀаккха хӀунда аьлла царах? لتأخيرهم العمل عن الإيمان. Ӏамалний ийман юкъахь башхо йина цара, ийман юстахдаккхийна цара, Ӏамал юстахдаккхийна цара. Ӏамал это отдельно, ийман это отдельно. ХӀо Ӏамалий ийманца юкъаметтиг яц, хӀо ийманий Ӏамалца юкъаметтиг яц. Башхо йина цара шуьга, къастийна цара. فنفوا أنها منه, и аӀмалаш, дегӀан меженаш еш йолу Ӏамалаш ийманах хиларна инкарло йина цара, нафи дина цара, отрицать дина цара, дӀадаьккхина цара. Ӏамал, масала, как пример, вай ламаз хьалаьцчи, ламаз ийманах дац боху цара. ورتبوا عليه, хӀинца вара самый важный момент. Оцу шайн Ӏакъидатан тӀе хӀун далийна цара? Что следует из этого у них? أنه لا تضر مع الإيمان معصية. Правило церан как ваӀийлен. Мурджиаши лозунг ю и. Оцу хӀокху Ӏакъидатца бевзаш бу уьш. Ийман дуй хьоьгахь, и тасдикъ дуй хьоьгахь. И тасдикъ дарий вай дийцина дош долу. Бакъдар бохург. Просто Дела цхьаъ ву, бакъди, пайхамар бакъ ву, бакъди. Всё, и ийман дуй хьоьгахь, хьайн мала Ӏеса лела. Хьайн мала къинош летаде, къаьркъа мийла, зина де, хьан уг де. Хьан ийман цо зийдийр дац хьуна, хьан ийман цо лахдоккхур дац хьуна боху. Ӏеша дерг ийманий Абу-Бакр Сиддикъ ийманца цхьатера ду боху цара. Дала кхел шайна ерг. И минера цара. وأن العاصي كامل الإيمان. Ӏеса стаг вуй, شارب الخمر, زاني, السارق, хӀума лачкъош верг, зина деш верг, даккхий къинош летош берш, كامل الإيمان, ийман полноценный ду цуьнан боху. ХӀунда царна гергахь ийман цхьа хӀума ду боху цара. Лакхадала йиш йолуш дац, лахадала йиш йолуш, لا يزيد ولا ينقص. И лакхадала йиш йолуш ца хилча, и охьадала йиш йолуш ца хилча, тӀаккха Абу-Бакрахь дерг ду, хӀокхуьнгахь дерг боху цара. وأن العاصي كامل الإيمان كإيمان أبي بكر وعمر. Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, Ӏумар, радияллаху Ӏанху, церан санна иман ду боху тӀаккха цаьргахь дерг. وأنه لا يستحق عقابا في الآخرة. Эхартахь цунна хьакъ дац боху Ӏазап. Ӏазап хир долуш дац цунна боху. وأن جميع النصوص الواردة في وعيد الآخرة, эхартахь ваӀид юьйцуш деана хила долуш долу нусус, аят хуьлийла иза, хьадис хуьлийла иза, في الكفار والمشركين، هي في الكفار والمشركين, керстанехий, мушрикийн хьокъехь ю боху цара. وهذا تفريط منهم. ХӀара цара деш дерг тафритӀ ду. ИфратӀи, тафритӀи боху ши хӀума леладо Ӏеламнаха. ТафритӀ иза, тӀаккха, تجاوز الحد من جانب النقصان والتقصير. Ахь хӀума эшийна ахь, лахдаьккхина, цул тӀаьхьа лахара барамал кхин сов эшадина-кх ахь, гуттар а дӀа ора чу вахана-кх хьо. Барамал вахьаваьлла-кх хьо. وقول باطل, доьхна дош ду и. ترده صرائح النصوص من الكتاب والسنة. Къеггина шайн маьӀна билгал долуш долу Къуръан аяташ, хьадисаш а, церан дош а снять деш ду, дохийна дӀадоккхуш ду. Муха даьхкина Къуръан чуьра аяташ, хьадисаш? في أن الأعمال من الإيمان, вай еш хилла йолуш йолу Ӏамалаш ийманах ю боху. И муха ду, ша-ша къеггина хьадуьйцур ду вай. وزيادة الإيمان بالطاعات. Къуръано, суннато хӀун боху? Дера боху, ийман сов долуш ду, хьо Далла дукха муьтӀахь мел хуьлу. ونقصانه بالمعاصي, хьо Ӏеса мел хуьлу, хьан ийман лахлуш ду. ووعيد العصاة غير التائبين, тоба дазбелла хилла болчарна, Ӏесачу нахана жоьжахати хир ю аьлла тесна кхерам бу, чӀагӀо йина. وتأويلات المرجئة لتلك النصوص, тӀаккха мурджиаш бу вай буьйцуш хилла болуш болу. Ахь бакъдичхьана, Дела цхьаъ вар хилар ахь бакъдичхьана, ахь Ӏамал ца йичи, цхьа проблема яц, хьо мел Ӏеса хилчи, хьан ийман цо дазе дац, хьан ийман цо эшош дац аьлла дерш буй? Цара таъвилаташ дина. Оцу Къуръан чохь, суннат чохь даьхкина хилла долуш долу аятий, хьадисий вон Ӏамал йинчарна жоьжахати хир ю, иштта Ӏазап хир ду бохуш, тийсина болуш болу кхерамаш буй, оцу аяташа шен гергара таъвилаш дина цара. وتأويلات المرجئة لتلك النصوص من التأويلات الباطلة. БатӀил долу, доьхна долу маьӀнаш ду цара динарш. التي لا يجوز الاعتبار بحال. Цхьанне кепара, цхьанне хьолахь церан тергам бан мегар доцуш. ХӀинца хӀокху хьалхара долуш долчу къамелаца вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вай السادة الأشاعرة والماتريدية ومن وافقهم من أهل السنة. Оцу шина мазхӀабан там болуш, хьабаьхкина хир болуш болу бусалба нах, Ӏелам нах буй, вай хьалхо хьадийцира-кх вай. Ийман определение шиъ ю элира-кх вай, элирий? Ийман определение шиъ ю элира-кх вай. Первыйниг, тӀаккха, تصديق القلب وإقراره وإذعانه ورضاه بما جاء به نبينا محمد صلى الله عليه وسلم هو التعريف المنجي من الخلود في النار. Даиман хьо жоьжахати чохь хьо вуьтур воцуш долу таӀриф ду иза элира ийман. ШолгӀаниг, التعريف للإيمان الكامل. Камил долуш долчу ийман таӀриф ду элира вай иза. И хӀун дара вай? Ийман хӀун ду аьлча, التصديق بالجنان والقول باللسان والعمل بالأركان аьлла. Дагца мукӀарло дар, маттаца мукӀарло, дегӀан меженашца Ӏамал яр аьлла. ТӀаккха оцунна тӀедоьгӀчи, оха шолгӀачу таӀрифан тӀедоьгӀчи, Ӏамал вай ийманах ю боху. БимаӀна, камил долуш долчу ийман декъах дакъа ду боху вай. Аслул ийманах ца лор вай иза. Ахь и Ӏамалш мел йо, ахь ламазаш дукха мел до, ахь марханаш дукха мел кхобу, ахь закат дукха мел ло, ахь хьаж-Ӏумрат дукха мел до, хьо хьарам долчух лар мел ло, хьан ийман сов долуш ду-кх, то есть камил хуьлуш ду-кх, камил хуьлуш ду-кх и, في زيادة الكمال, и ийман камил хиларх сов долуш дӀадоьдуш ду хьан иза. Ваххабиш буй вайна, и мурджиа мазхӀаб шайн нийса ца довзарна, ашӀари мазхӀаб вайна шайн нийса ца довзарна, вайх мурджиаш олу цара. Джахимиеш вайх олу цара. Мурджиаш хӀунда олуш ду цара? Вай хӀун боху? Масала, تارك الصلاة, ламаз дитинарг. Ламаз деш ма ваций? Ламаз Ӏамал ма юй? ТӀаккха ваххабиш хьалаьцна хир долуш долу таӀриф, оцу салафашкара деана, цуьнан захир тӀехула долуш долу буквально маьӀна ду цара хьалаьцнарг. Дагца тешар, маттаца мукӀарло дар, дегӀан меженашца Ӏамал яр. Ӏамал ца йиахь, ламаз ца диахь, ийманах цхьа дакъа охьадуьйжихьа, хьан ийман дуьйхихьа, значит, хьо кафир ву боху цара. Ахьа Ӏамал до мурджиаш санна, вай ашаӀараш как современный мурджииташ лору цара. Аш иманний, Ӏамалний юкъахьа къастам бе аш. Дог тешчхьана кхачаме хир ду, Ӏамал ца йичи ялсамане гӀур ву аш боху. Аш аьлла вайга олу цара. Собар дел даккха, вай коьрта правило маса хьоьга элира, хьо ашӀарит ву, хьо мурджиит ву элира хьоьга. Ахьа рад муха еза, ахьа дуьхьал жоп муха дала деза цунна. Собар де, ирджаъ маьӀна хӀун ду? И дуьйцур ду вай. Ирджаъ таъхир ду элира вай, элира. ТӀаккха цара Ӏамал иман генехкина дела аьлла царах элира. ТӀаккха лугӀат маьӀнингахьа, ахӀлу сунна мурджиаш церан цхьа барт бу, тасдикъ ду иза аьлла. Но ахӀлу сунна цул совнах вайна хӀун оьшу элира? Икърар оьшу элира, къабул оьшу элира, изӀан оьшу элира, рида оьшу элира, элирий? Элира. И бохий мурджиаш, цара и ца баха. Тасдикъ хилчахьана кхачаме ду боху цара. Цара Ӏамал ца оьшу баха. Цара маӀсият новкъа яц боху. Иман сов ца долу, иман эша ца оьшу. لا تضر مع الإيمان معصية боху. Цхьа ашӀари гина шуна и олуш. Мурджиаша Ӏамал иманах дац боху, вай Ӏамал иманах ду баха. Масала, ламаз. Иза иманах Къуръан чохь Дала билгал дина, ламаз, цуьнах иман аьлла-кх Дала. Вай ламаз иманах ду боху вай. Но муха ду иза иманах? Камил долчу иманах, хьан иман лакхадоккхуш. Аслул иманах дац иза. То есть основной составляющий иман коьрта жуз хьакъикъи рукн яц иза иманах. Ахь ламаз маса диннехь, хьан полностью иман доьхна дӀадер долуш, хьо кафир хир волуш. АхӀа. Ӏамал иманах ду, بمعنى أنه, тӀаккха, يجعلك, тӀаккха, تكتمل في الإيمان. Хьо иманехьа камил хуьлуш, сов воккхуш, и хьалуш болу пайда бу цо. والثاني, шолгӀа къовла, أن أعمال الجوارح من الإيمان. ШолгӀа къовла хӀун ду бусулба нехан? ДегӀан меженца вай еш хилла йолу Ӏамал иза иманах ду боху. وهذا قول أهل السنة. Суннат охӀлунна къовла ду иза, цуьнан дош ду иза. وبه, хьовсалаш хӀинца. ХӀара муаллиф, Дела реза хуьлда цунна, Амджад Рашид, цхьа чӀогӀа хаза метод йолуш, хьо интриговать веш, хьуна юха чӀогӀа дӀа а доьллуш, дуьйцу кхо дуьйцуш дерриг. وبه قال المعتزلة, муӀтазилаш аьлла, Ӏамал иманах ду аьлла. Хаварижаш аьлла, Ӏамал иманах ю аьлла. Ахьлу суннато аьлла, Ӏамал иманах ду аьлла. Но ахьлу сунна хьан муха къаьста оцу вопросехь? МуӀтазилаш а, ал-хаварижаш а, уьш хьан муха къаьста билгалдийр ду вай. لكن بين قول أهل السنة, но бакъду боху цо, суннат ахьлун дашний, وقول هنا، وقول المعتزلة والخوارج بون كبير وفرق عظيم. Йоккха разница, йоккха расстояние, йоккха башхо ю хьуна боху муӀтазилаш, хаварижашний, ахьлу сунний юкъехь. Вай Ӏамал иманах ю бохуш долу, вайна цунах лууш дерриге а, муӀтазилашний, хаварижаш лууш дерриге а йоккха башхо йолуш хӀума ду хьуна боху. لا بد من بيان, билгал ца дича ца долу, وذلك, билгалдар, أن المعتزلة والخوارج, муӀтазилаш, вал-хаварижаш, عنوا بقولهم الأعمال من الإيمان. Ӏамалаш иманах ду аьлла шайн дашах царна лиънарг хӀун ду? أن الأعمال شرط في صحة الإيمان. Ӏамал хьан иман сахьихь хиларна, хьан иман бух болуш хиларна шарт ду, бехкам бу, условие бу. Хьо Ӏамал еш ваций, хьо иман чохь вац. Хьо Ӏамал еш вуй, хьо муъмин ву. Хьо Ӏамал еш ваций, хьо муъмин вац, хьо кафир ву боху цара. МуӀтазилаша, им фасикъ аьлла, и хьадуьйцур ду вай. وعليه, цу тӀе доьгӀчи, فإنهم يحكمون على أصحاب الذنوب الكبائر, даккхий къиной дай буй, كتارك الصلاة санна, ламаз ца деш верг санна, ламаз дитинарг санна, марха, أو الصوم, марха ца кхобуш верг санна, أو الزكاة ца луш верг санна, أو مرتكب الزنا деш верг санна, وشرب الخمر, къаркъа молуш верг санна. ХӀун аьлла хьукм дина цара? بالخروج من الإيمان, иманах арабевлла бу уьш боху. Муъмин бац боху, хаварижаш боху, муӀтазилаш боху, хӀунда аьлча иман хӀун ду? Ӏамал ю, а коьрта аӀмалаш цара йитина, значит уьш иман чохь бац боху. فإن ماتوا, уьш лахь, قبل التوبة, тоба дале хьалха, فهم, уьш, مخلدون في نار جهنم, даиман цкъа ара а бевр боцуш, жоьжахатин цӀаргахь богур бу уьш боху. لكن الخوارج, хӀинца хаварижашний, муӀтазилаш юкъахь, оцу стагах муртакибул кабира ву, цуьнах хӀун олу, эццахь цаьршинна юкъахь разница хьаюьйцур ю. يطلقون عليهم وصف الكفر. Хаварижаш иза кафир ву боху, хӀунда аьлча муртакибул кабирати царна гергахь кафир ву, доккха латош верг. وامتنع المعتزلة من وصفهم بالكفر. МуӀтазилаш юхакхетта, оха кафир эр дац царах, куфраллин куц ца ло оха цунна. ХӀун до цара? وجعلوه في الآخرة, эхартахь, في منزلة بين المنزلتين. Шин манзилатан, шин даржан юкъахь вина цара. منزلة الفسق ду церан. لا مؤمن ولا كافر. Муъмин вац, кафир вац, фасикъ ву боху цара. أي الإيمان والكفر. Ши манзилат дуй, ши дарж дуй, ийманний, куфраллин юкъахь. لكنهم مخلدون في نار جهنم. Цара, хӀун башха ю и цара? И кафир ца аларх. Но цара даиманна жоьжахати чохь цара хир бохуш хилча. لكنهم مخلدون في نار جهنم боху. И مرتكب الكبيرة, муӀтазилаш гергахь, фасикъ аьлла цара цунах, لا مؤمن ولا كافر. ولكن, натижа, результат цхьаъ ю, فلا فرق في الحقيقة بين القولين боху цо. Хаварижий, муӀтазилий шин дашна юкъахь цхьа разница яц боху. Натижа цхьаъ ма ю, хӀунда аьлча в конце даиманна жоьжахати ю. فأدخل المعتزلة والخوارج, муӀтазилаш, хаварижаш, من مات من مرتكبي الكبائر قبل التوبة, тӀаккха цара мича вахийтина хьуна аьлча, даккхий къинош летийна, юха тоба далале велла, мича вахийтина? في نصوص الوعيد الواردة في الكفار. Керстанийн хьокъехь жоьжахатенца кхерам тесна хила долуш долу аяташ дуй, и вайн гергахь фасикъ, Ӏаси волуш муъмин, бусулба стаг вуй, цара оцу нусуш кӀел вахийтина цара. وخصوا نصيص الوعد, ваӀдан аяташ долу хьадисаш хьакъастийна цара, بمن لم يعص من المسلمين, хьан бусулба нахах Ӏеса ца хилларг ву хьуна иза, أو تاب بعد معصيته, и шен Ӏасаллин тӀехь тоба динарг ву хьуна иза боху. Ялсаманица кхаъ боккхуш йолу, ялсаманица кхаъ боккхуш долу аят дара, хьадис дара дуй. И хьенан хьокъехь ду боху цара. Я цкъа къа ца латийнарг ву иза, Ӏеса ца хилларг, я къа а латийна, Ӏеса а хилла тоба динарг ву, цуьнан хьокъехь ду боху. وهذا إفراط منهم في مقابل تفريط المرجئة. Вуьш вукхана ор чу бахана яра, хӀорш сехьа ор чу бахана. ХӀорш шайн, тӀаккха хӀорш шайн барамехь совбевлла хӀорш. وقول باطل ду, иза доьхна дош ду, бух боцу, ترده نصوص الكتاب والسنة, китаб, суннат чохь даьхкина хила долуш долу адиллаташ, дохарш ду иза, хӀун дара, хьенан хьокъехь даьхкина долуш, في غفران الله تعالى للمعاصي غير الشرك. Ширк, куфралла доцучун кхидолчу къиношна АллахӀ Дала гечдеш ду аьлла. Машиат кӀел Ӏа ву, Делан лаам кӀел Ӏа ву. ونصوص شفاعة الله تعالى, АллахӀ Дала шафаӀат дийр ду аьлла даьхкина долу нусуш, тӀаккха وأنبيائه الكرام والملائكة والمؤمنين, пайхамарш, малайкаш, муъмин нах, للعصاة غير التائبين المسلمين, бусулба наха тоба даза дакъазбевлларш буй, царна шапаӀат дийр ду аьлла, тӀаккха иштта долу нусуш. وتأويلات المعتزلة والخوارج لتلك النصوص, оцу вай дийцина, оцу хьокъехь даьхкина долуш долу китаб чу, суннат чу нусуш дарий, шафаӀат хир ду, Дала гечдийр ду, къинхетам бийр бу аьлла долу. Оцеран хьокъехь муӀтазилаш, хаварижаш шайн гергара таъвил дина цара, من التأويلات الباطلة ду уьш, التي لا يجوز الاعتبار بها, цхьанне кепара тергам бан хьалаца йиш йолуш дац уьш. أما أهل السنة, суннат ахӀлу, فتوسطوا, юккъера некъ хьалаьцна цара, بين تلك الطوائف المبتدعة, вуьш эгна долу ор чу ца эгаш, муржиаш а, муӀтазила, хавариж элчу ор чу ца эгаш, нис юкъ новкъа дӀабахана-кх уьш. فلم يخرجوا أعمال الجوارح من الإيمان. ТӀаккха дегӀан меженца еш хила йолуш йолу Ӏамалш ийманах ара а ца яьккхина цара, за пределы имана, за рамки имана. كما قالت المرجئة, ма-аллара, муржиаша Ӏамал ийманах ма ца лаьррира цара. ولم يجعلوها شرطا في صحته، أي في صحة الإيمان، كما قالت المعتزلة والخوارج. МуӀтазилаш, хаварижаш ма-аллара, Ӏамал хьан ийман сахьихь, нийса хиларехь шарт ду, бехкам бу аьлла цара. И ца аьлла ахӀлу суннато. ولكنهم عنوا بقولهم الأعمال من الإيمان. Бакъду, ахӀлу суннатан лиънарг хӀун ду? Ӏамалаш ийманах дакъа ду аьлча, цуьнан лууш дерг царна хӀун ду? أنه يصدق عليها اسم الإيمان. Оцу вай أفراد الطاعات, дуккха дакъош ма дуй Далла муьтӀахь хиларна тӀехь. Ламаз хуьлийла, марха хуьлийла, Къуръан деша хуьлийла, сагӀа мел хуьлийла иза. Царах ийман, хӀоранах ийман олу. ХӀоранах ийман ала йиш ю. فنسمي الصلاة إيمانا, ламазах ийман олу вай, والصوم ийман олу вай, وهكذا, иштта кхидӀа йолчу Ӏамалшеха. لكنها ليست شرطا في صحة الإيمان. Ва амма и Ӏамалаш вай ийман сахьихь хиларна шарт дац, бехкам бац. بل في كماله. Шарт ду ийман камил хиларна. Хьан ийман камил хиларна шарт ду Ӏамалш. Хьан ийман сахьихь хиларна шарт дац. Вай еш хилла Ӏамалш, это не условие, вай ийманна основе нийса хилар. То есть, ахь Ӏамал ма ца йиннехьа, хьо дин чуьра ара волуш бохург дац цунах лууш дерг. فبزيادة الطاعات, Далла муьтӀахь хиларш совдийларца, يزيد الإيمان, ийман совдолу. وبنقصها, хьан Ӏамалш эшарца, ахь къинош летарца, ينقص, ийман лахло. فلا يخرج المؤمن بنقصها, муъмин ара ца волу, и Ӏамалш эшнера аьлла, من أصل الإيمان, основа иймана, оцу чуьра ара ца волу. بل من كماله, мичуьра ара волуш ву? Камил долчу, кхоччуш дац, дуьзина дац цуьнан ийман. Волуш хезий шуна, цхьаволчо олуш, я, ма гӀийла ду-кх сан ийман. ЗаьӀп ду шен ийман. Вот основа имана есть, но полноценность, полноценный ийман дуй, дуьззина кхоччуш ийман дац цуьнгахь. И бохург ду и. وعليه, оцу тӀе а доьгӀна, вай дийцина долчу къамелан тӀе а доьгӀна, أهل السنة فلا يكفرون مؤمنا بذنب, муъмин стаг къа латийнера аьлла цунна такфир ца до цара. وإنما يقولون, цара хӀун олу аьлла цунна хьокъехь, في مرتكب الكبيرة, доккха къа латош волчун хьокъехь, фасикъ ву иза олу. ناقص الإيمان, ийман эшамехь долуш, ийман лахара долуш, ийман гӀийла долуш. يستحق العقوبة في الآخرة, эхартахь шен Ӏикъаб хила хьакъ долуш ву иза. إلا أن يتوب, Дала, илла цо тоба а ца дахь, أو يغفر الله له ذنبه, цо тоба ца дича, Дала шен лаахь цунна геч ца дахь. ويتجاوز عنه, тӀаккха цунна къинош гечдина Дала хьалха ца витахь. فإن عاقبه, Дала цунна Ӏазап дахь, لم يخلد في النار, даима жоьжахати чохь Ӏийр вац хьуна иза. Вай хьалха даьлла долу таӀриф дарий ийманан? Вот. الإيمان المنجي من الخلود في النار. ХӀокху хӀара ду шуна иза. وهكذا انفصل, иштта хьакъаьстина хьуна قول أهل السنة, дош церан мнений, عن قول المرجئة والخوارج والمعتزلة. Мурджиатий, хавариджий, муӀтазилатий. Мурджиаша хӀун аьллера? Ӏамал вообще ийманах яц аьллера. МуӀтазилаша, хавариджаша хӀун бохура? Ӏамал ца хилча ийман дан а дац бахара вообще. Ахьлу суннато хӀун боху? Ӏамал ийманах ду дера боху. Ахьа хӀун дуьйцу? Ламаз ийман ма ду, марха ийман ма ду. Делахь, камил долчу ийманах ду иза. Амма аслул ийман хӀун ду вай? Иза дог реза дина, хьайн дог муьтӀахь дина, Делан Элчано хьан мел деанарг шеко йоцуш бусалба динах ду-кх хӀара хӀума аьлла, бух болчу некъаца вайга хьакхаьчна хила долуш долу хӀума ахь дагца къобалдар, хьо цунна реза хилар, хьайн дог ахь цунна муьтӀахь дар, иза и ийман ду аьлла. Асл дуй, корень имана, основа имана. И ца хилчи, хьо муъмин ца хуьлу. И тешар дуй, хьо муъмин ву. Цул тӀаьхьа Ӏамал, Ӏамал это отдельная тема. Ахь Ӏамал яхь, хьан ийман сов долу, камил хуьлу. Хьан ийман камил хиларна шарт Ӏамал ю. وقولهم هذا هو الحق, ахьлу сунна вал джамаӀа, церан дош дуй, хӀара и ду кхунна бакъдерг. الذي, и бакъдерг, и бакъо ю иза, لا نحيد عنه إن شاء الله, цунах вай цхьанний кепара дӀахьуьйзур доцуш Дала мукъалахь. وهو الجامع بين نصوص الوعد والوعيد. ВаӀд, ваӀид хьокъехь деана хила долуш долу нусуш дуй, царна юкъа некъ балош къовла а ду хьуна иза боху. هذا حاصل ما في المسألة, хӀокху масъалатехь чулацам хӀара бу шуна хӀокху хаттарехь. وقد أفردت الكلام عليه, оцу масъалат хьокъехь ша отдельно, في رسالة, цхьана рисалат чохь къамел дина ша, ну, зорба ден даьккхинчух тера дац иза, تغني مراجعتها عن التطويل فيما هنا. Кхузахь долчуьнгахь вай кхин деха дахдеш дуьйцучул а кхачаме хир ду боху, ша дуьйцуш хила долуш долу рисалат чу хьаьжча, вай хазахетар хьовсам дара чу-чу и далахьара вайгахь. غير أني, ша хилар доцург, أختم, чекхдоккхуш, хатм деш, بنقل كلام الحافظ ابن حجر, Ибн Хьажар вуй, رضي الله عنه وأرضاه, Дела реза хила цунна, цуьнан каламаца, цуьнан къамелаца хатм дийр ду ша боху, и хаза десан чӀогӀа Ӏилманна беркате чӀогӀа къамел ду, и тӀедогӀуш дар сан Дала дӀатоттур ду вай, والحمد لله رب العالمين.